Hamjak ma kok thai shake khna to Koboi hamjak ma besuk kutuko hamjak go honei shana kalaisha fia hamjak mo amjok diwaisha hamjak ma kok mang je borok shia bini hamjak ma Koboi engmanya Koboi hamjak ma berai no tekto wgkha bisingo horchungi tongo Koboi hamjak nai tatal kok saya khani borok no hame nukmaya bini hamjak ma borom kupulung sakno sowino tongo khatangmo wgkha bisingo rishi bonangnai fia gerake hamjagui tongnai muitu khlainai salbe horbai no gmana soya khani borok no bini thanio na karmung tongo poitu khlai bole hamjago khani borok no gmajak furu mukti khlai kabo afru naithok mung goron kotor nukjakya hamjak maniwo mokol nukliya wgkha kaham no mana muchungo langma tongsakno hamjakna nayo Koboi hamjak ma dulima kwrwi belokjak mungbai klaya belai kwrak no tongnai Koboi hamjak ma rwi klangnai Koboi kothoma tinini bagui amsukno angkha khlaio nor tinini video no chajak khana hanai jodi sinorok tinini video no chajagui tongkhe please khe like share comment khaina tapokdi tei nor tabung no puila o channel no nai tongo hingke please khe o channel no bas subscribe khaina di hambai jotono kaham korang no tongdi।